Uthot APHRC pen so cheng den tha ru che ang long alam ki apucha VDC chairman Bronson terang aphan lamboy ki pitu. Lakhak retroxy so cheng den ta constituency ka palu diopani ru che ang long along le chiri suri sima tewan tharje bikha Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Hemasori Niki Bhuya Sarma longni nam det pu so cheng den ta APHRC asong pen kang dak kondo. Puto sa Chengnenta VDC Chairman Bronson terang lapen Gobin Rongphar Mendu Be Thengku Rongphar Rongara doan lake ahok le ke jorkali mena long le aputa do repu lamklar piponlo lapen ahok he alama bank ke pangdak kon pede nangji la si su Chengnenta APHRC asong mate su Chengnenta APHRC maipu mensing phangchu diana chu hangnangji pu pangdak kon pen puthot pini su Chengnenta APHRC asong pen terang ke amai hang ponsi lamthe pangdak bontu la sila hai lampen personnel retract ke chokche lapen kiram tang arni VDC chairman Bronson terang kanin je su Chengnenta APHRC maipu mensing phangchu ke bangalong le along si ki do pu hai hui ke punang ni ache thengpi angsong do ji do po long le thak do ji do po lahai ke mena aning ke hanga ling lapen bangso dim ke niliphu along lewek pusi pachini pon lapen ruche along le along ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma apiso men pensi allotment ji puke klardak lu pusi pachini pon so Chengnenta APHRC hin pen lapen proof ta do sarkor mandar pen kaching kya recording ta do pusi pachini lu Duar Baguri pen Edwardson Pro Karbi Anglong TV9 News press meet kihang si Karbi Anglong ra dapan ini tum kithanji pu ison soni aprang si banggela hano nilitum aphan homestay la pen mithang land pata kido tum han an nilitum aphan nang kham khidu nilitum ki claim along nang patikdar du na bangke aki hai mensing khangchu APHRC party president to sialang litum pulo sitame nilitum bangke pota land pota kido tum phan bangke nilitum ke thangnat ta ki puduna akamawe karonawe la pen puta pudun tumte mithang homestay pasisilam na hebta pasisilam na kowe rabar lemu la pen asona naros kadu awe ki istame alang litum ninghaling paklem lang kurwang thu ningarong piglo alang litum nason border area claim thekapotke la pen du thulang ke hai Bronson terang alang li bangke VDC chairman alang li 60-70 akuerong 60-70,000 akuerong alang li elo kuni tumar julong ko ana bigha ne nilitum chini ne sitame alang li ke e pen ke nilitum ke thangna ta alang li phani litum ki puduni thai alang li ta aja kong du se alang li ta elo la pen alang li tum la robora anglong ju punon ason la pen kowe long punon ason an kuma kiti da klem bon ningrong parlo la pen alang li phan churo nai ji je inut bahini arong ratum pan galang li ta japon lo paching thur ji phan la da churo nilitum alang li tum phan personally nilitum tek thai nilitum non ki puda mang ke hala NC area jitu ki pota kabe area bangke himonto episo menten GPS mariat lo polotang puwa bangke ni tumar julong lo lake 27 May 2023 arni si GPS alang litum kamari lo la bangke lapen len la pota kido tum area anta alang litum mari lo sitame la hai bangke mithang homestay islam po buken litum dar julong lo mithang in anpen ke alang litum tame sono sitame klempon po buken litum mar julong lalo lapen non la ensiria polotang te lake sono kota kabeli aju bang ke alang litum ke himonto piso phansi ki jorji puken litum arjulong dar non tan litum a call a record monon alom so pini litum alang litum phanang tipo so bang ke je revenue department alang litum sini litum phana thalo lake ensiria len pata kabe tum diman bang ke himonto piso men pensi lake Karbi Anglong Autonomous Council pen allotment pipo kusi alang itu kaneng jil sitame labang so long le ke non puta me record avelang tumi nili tum phonuni dam lo sitame la hai katowe check dam lo sitame avelang Karbi Anglong pen ki PG man tutong PG ne sitame la tum non puta me record avelang la ke hok nili tum ke record long le lang sitame nili tum along record kido mangke je isi bangke GPS kamari be gatum sitame nili tum hana thalong lo number ini bangke
rong ara tum ta nuna nur sitabe nilitum aphan chu gidam tang 27 Mei bang ke GPS marilo 6 tarik Mei bang ke nilitum na dak press meet bidam ji polos tame kai bronson terang bang nilitum han nang plungpun no somsi dulo ta hala so nang plungpun pa nilitum ke iningoi athe nilitum ke hemisi ba rongisi metang hi jana muni chepari lo sini tum kamatha ta hala so nilitum ke dam tani tum ninghang peli nilitum ke dam gali nilitum ke la rongni arada tum sini tum hanang gehang je nilitum rong ang long ke loson sona kam sinang klembong lo kimonto pisu phong det kali phong ni det kale alang li gewang ake bot chun bot lo nilitum ko son si klem nei ma nilitum hanaram thapu nilitum hanang gehang sini tum da gedam cho nilitum thang bau bidam de lai lo